Libano iwe mise usiku yoni ijabu tinenerea iwe ndiwe ntulankano usatenge gawo koma mise usiku oneka. Let me go to my question. CP mwachulapo nkhani ya misewu kuti mukumanga misewu yokongola pakadali pano ukamagamba iwe mise usiku yoni ijabu tinenerea iwe ndiwe ntulankano usatenge gawo koma mise usiku oneka. Let me go to my question. I'm here representing Malawians. Okay. Tikamakamba za nkhani ya misewu imene mwafotokoza a DPP nawo akumakamba kuti izi ndi my ideas yathu misewu ikumangidwa panoyi tinasayinira kale ife kuti misewu imeneyi imangidwe inu muyankhulapo zota ndiye ilolo nde ngati pali chipani chimene chimanena bodza number 1 ndi DPP ndipo ifeyo tinakati bodza tikaphunzire dakatha kuphunzira ku DPP ngati pali anthu omati akakhala kuti Amalawi anamize mutani ndipo alibe manyazi ndi DPP chifukwa inuyo chilipo chipani cha chilungamo ndi Congress inu makamba za timavomera mavuto amene Amalawi kumana nawo. That's why ngati chipani choyankhula chilungamo yes tiuzeni pano yes kuti misewu iyi imene yamangidwayi akutero a DPP komanso anthu ena kuti izi zinasayinidwa kale amwanamvekha ali vision ya Malawi anapanga land vision ya Malawi anapanga land Dr. Hastings Kamuzibanda. He laid a very good foundation and vision. Lea tikamakamba zoti mafactory lelolo adaunonga ndazatu acha koma Kamuzwa naye nawo kale. Veteragaye I'm coming there. In fact this is a very good question for Malawians. Tikamakamba kuti awawa a DPP anali ni maplani omanga zinthu obweresa city kulilongwe omanga misewu yapamwamba opanga zinthu za makono okani ma university omanga ma university pali ponse ndi Akamuzwa komano awawa anabwera pakatiwa anachedwetsa ndi a DPP atabwera adaona zimene Kamuzwa analemba. I can even show you zimene Kamuzwa anapanga plan chifukwa chake mukati mumange town muna makuletsani even nthawi ya UTF apa msamange padzakhala sewu. This plan was done by Dr. Hastings Kamuzibanda. The magic about Dr. Lazarus McCarthy Chakwera is implementation. Chimene wakwanitsa Chakwera ndikutenga masomphenya akamuzu ndikuyamba kwakwanilitsa. Awawa chimene anapanga is misinterpreting zimene Bingu adawauza dream in color. They dreamed in color. So what the DPP says kuti awanali maplani atu it is not even maplani at DPP. Anapanga kale Kamuzu mena masamutsa capital choka kuzomba kubera kuno anali maplani yake kuzomba tipanga chakuti kublanda tipanga chakuti kulo tipanga chakuti mena amapanga live capital hiwi kuti idzakhala pa mwamba motere zonsezi Kamuzu anatazika kale m'malo mwake tidzakhala ni mafactory tidzakhandiza kuti tidzachita kwa kuti ulimi wa nthirira wana uyamba kale ndi Kamuzu mamega farm tunenawa anapanga kale ndi Kamuzu koma DPP listen I will take you back to my question. Okay. Nthawi imene DPP inali mboma inu munali muli kunyumba ya malamulo kale muli phungu exactly nsewu umene ukukambidwa pano umene ukukambidwa kwambiri nsewu umene uli mtown imwe komanso nsewu wa M1 kuchoka pa Kamuzu International Airport kukafika kumpoto msewu umene ujawo DPP ikukamba zokuti anasayinira kale deal kuti nsewu ndalama zake ndipo anasayinira kale. Is it true? It's a lie. It's a lie. It's a lie and I'm saying it mnakhala parliament anakati kuma unena makuti bodza ngola kuitsa koma kuno siku parliament. It's a lie. Chifukwa chonena kuti DPP manifesto imatika ikakamba chinthu imaonetsetsa ichite imalize koma zabodza mwachitsanzo nsewu wako ya 23 umene umachoka kwa ya 23 kafika mpana kuchipasula anaumanga nsewu umene umata 9 months utathiratu wose nsewu utanyenyeka nsewu wochoka pa senti ukafika ku 25 ali abizino wati MP anaumanga nsewu 9 months utanyenyeka palibe chimene mungandozere nsewu umene anamanga DPP wolimba oti kukhala pano so nkhani zonse ndizabodza nkhani zonse zimene analemba tola nkhani
zimene zimapezeka iwe kuti sana kapange launch airport Peter Mutharika sana 2017 nsewu wa M1 kuchoka ku Kamuzu International Airport ukafika kumpoto ndizabodza. Okay, ndikuuza kuti chimene chimachitika mboma papers can be there. Papers can be there. Ndimafuna muyankhe apa. Ndanena kuti ndizabodza. Chifukwa chokuti if DPP did that in 2017 anachoka 2020, why were they not doing it? Chinthu kuchinena pakamwa ndi kuchikwaniritsa ndi zosiyana. Oh, 2017 you have remembered yes, when they signed they said that even including the airport in Nzuzu. There are pictures Peter Mutharika signing about the airport in Nzuzu. Kufuna ndi kuchita zinthu zosiyana. If you want to say ndidzapanga chakuti kumangoti ndidzapanga, there's nothing to show on the table. Dr. Chakwera went to negotiate about these roads, signed about these roads, and when he signed those roads Sosteni Gwengwe, yes, because there was no commitment. That's why the footprint of this country is already there, and amabwera kuchoka ku Rwanda kuzaphunzira mine Malawi angapite patsogolo. Zikono lini maplani abwino kwambiri wati Dr. Chakwera zidani kusiyanitsa ndiye nawo mkungu amba ukwaniritsa zinalembedwa kale zinthu zonse zitulimbana nazo panopa. I mean ngati kuli anthu ophunzira kwambiri pa dziko la Malawi, pa dziko la pansi, Malawi is one of them. Ngati kuli anthu opanga maplani apamwamba pa dziko la pansi, Malawi is one of them. There's nothing new that they did, koma they lacked commitment. Analibe mtima ona kuti pange ichi chikwaniritse. Anali ndi mtima omango yankhula andi mudzaone amati anati apita ku campaign ndi kupanga kwa 1 km akampanga 1 km kungo mataso kuti anthu awapusitsa anthu amene acha kuti awadzamanga nsewu kuno iniyo mudapita kwa 23 kumauza kuti nsewu wata 2 years kwa 23 tuchipasula senti to 25 ndi mupite mblantyre misewu kuti panopa ife we are doing them mupite kuneno timkansewu kamene amamangira kakang'ono kochepa kwambiri chonchi. What they know is kungwa mataphula anthu kuti apusitse avotere. Look at misewu imene akumanga tikutalaza simakathe Chakwera. So inu misewu imene ukachoka kukalonga kudzafika ku misewu iyi imene leya ndupatse funso chonde iwe ndiwe mtolankhani uloleko ndi yankhulesi mafuta onse amene akuchoka dziko la Malawi ku Tanzania akudutsa ku nsewu wa Kalonga kudzafika ku Lilongwe. Ngati boma lililonse linali la serious nsewu woyamba kuganizira boma lililonse unali nsewu ochoka Palumbadzi kukafika mpaka na Kalonga. Chifukwa katundu watu yesa amachoka ku Dar es Salaam amadutsa mene mubwera kunoko. Zaka 12 zimene amalamulira. Nchifukwa chani sana pange semene uchi. Ngati ana maplani awo ngati anali nawo. Ngati nsewu unali ofunika now this road inu mwapanga. We are doing it. Go ku Kalonga, go ku Chiweta, go ku Kasungu, go ku Lumbadzi tikupanga osati tidzapanga yayi. We are doing this road. And Malawi amene akumadutsa kumene koko akuza kuti kupanga zone. Tiyembekezere kuti misewu imene italiti. Well, I'm not an engineer, come I'm happy with the progress now. In fact, fusa bwamba lija, it was a very wise question. Yonena kuti kodi masompenya mwataya, and I've said no, we delayed. But panoba if you go on the ground, you are making a very good progress. Very good progress. Peter kuchoke pano, sudutsaso kukasiya udutsa pompapa, uona misewu mpaka nokafika ku Kalonga we are doing it. And ukachoka kunoko ukapita kuno, utapita kuzomba leya. Chiyembekezo chanu utapita kuzomba kwani misewu imene kumanga kuzomba. Can you go? Well, misewu ili ndi time frame I can't remember from my head. Kwa misewu ndi time frame as long as contractors are on the ground. Isidi kumanga facha campaign yayi. Sidi ufuna kuti aya malizani phula mumate kuti tipeze ma vote 25 September. No, we are doing this for Malawians. Sidi kutamanga kuti nsewu tangu malizani mupange modele. Tibwere no honorable kunkhani yazitukuko zina zimene mwatchula. Yes. I hope ndikupasani nthawi ndi kulankhula. Tibwere kuzitukuko zina zimene mwatchula. Mwakambapo nkhani ya mega farms. Yes. Nkhani ya irrigation. Yes. For the past 4 years imene chipani cha MCP chakhala pa chiongolero. Yes. Mukulamulira dziko lino. Yes. Dziko lino lakhala likumana ndi njala chaka ndi chaka. Yes, hunger. That's true. Why is it so? Pomwe muli pano pakamera mukwauza Malawi kuti mukuchita ndithu ma mega farm kuposa boma lililonse, ma irrigation akuchitika. Nchifukwa chana Malawi akumana ndi njala mpaka napano. Okay, so pali zinthu zinaleya mukamapanga sizimabereka zipatso tsiku lomwelo. Ngati mukuyika maziko lero musayembekezere zipatso tsiku lomwelo.
chitsanzo chachikulu kwambiri chavuta mdziko muno njala chifukwa cha ngozi zobwera madzitsitsi. Ndiye kuti kukabwera mvula ya mphepo kuchotsa mbewu zonse. Ndiye kuti alimi mwachitsanzo amaboma 10 amene alima chakudya chawo boma kumwera zakudya zawo zinapita. Simunganene kuti alima chandalesi kapena kuti ndachakwera chilala chabwera ngozi yabwera mukayambireso 1. Ndiye kuti mukuyembekezera kuti mvula ibwera kena kumvula nkudula ndiye kuti njala yabwera. Ndiye mukakamba za njala pali ma natural disasters amene abwera mdziko lino amene atipangitsa kuti tikhala ndi njala. Number 2 pali ma factors angapo amene atipangitsa zipangizo zathu za ulimi zakwera mtengo kusiyana ndi imene timalipezera boma. Zipangizo zathu za ulimi timazitenga kunja sidafike boma kandi fertilizer wathu choka kuno. Ndiye fertilizer tikamugula kunja modula ndiye kuti afika so kuno modula. Moti tikamati tukagawa fertilizer wotsika mtengo ndiye kuti boma likumayikapo pa thumba lija la fertilizer lija ndalama yoposa 90,000 kwacha. Ndiye kuti kumthandiza mulimi wochepa uja kuti akagule fertilizer uja. Mtengo wa fertilizer ndi 100,000 kwacha. Ukapita ku Mozambique, ku South Africa, ku Zambia, mtengo wa fertilizer unakwera kwina kulikonse. Ifeyo ku Mozambique mwana anzatu ku Zambia ayambapo kupanga ku fertilizer pang'ono. Koma Mozambique, Zimbabwe tonse timatengera ku Dallas kuje ku Beira ena machokera ku Dansa mochepa fertilizer tinapeza kudula. Ndiye ngakhale tumapanga subsidize, this is not sustainable. Ndipo ona kuti it's not sustainable achakwera acha pofuna utana ndi njala ija au zabungwera nifi mumabereka ngongole za ma business. Tapita ni kuno kwa alimi amene ali ni maekala oposako 5 acres mudzapatako 1.6 million kwacha achigwako matumba 10 afereleza pangongole kuti angathe kulima mochulukirapo. Ndiye chaka chinocho tayambapo ndalimi oposa 40,000 pano koma sitinamalize fatu funa tifike mpaka na mathenda February famvula inabwera mochedwa. Tingati kufika be alimi ochuluka kuoposa. Ndiye kuti tikakhala ndi alimi amene akulima mochulukirapo kusiyana ndi amene akulima half acre kapena 1 acre ndiye kuti chakudya mdziko chikhala chochuluka. Ndiye vuto limene tinalipeza 2020 solution yake singakhale kufanana na 2025. Ndiye pamakhala zosintha ziwiri zitatu zimeneno anthu amakudalira ndi utsogolero wanu kuti okay mutatengako agrico mwachitsanzo leya mvetsera. This is a good question. Yanjala ndafusa yanjala sindinamalize based on your response. Sindinamalize koma yangu mega farm munali mudzi ndipatsa mpata munali mudzi ndipatsa mpata ochuluka. So I don't want you to kuti mupite kunja kwa fusoli. Okay. So ndimagamba zokuti mwagamba zokuti muchita ma mega farm ndipo mwakhala muchita ma mega farm. Yes. Irrigation. Ngani ya irrigation I'm sure anthu amene amachita zaulima akudziwa zokuti kukabwera kuti mvula sinabwere kena ku irrigation you do after. Exactly. Mwakhala mukuchita zimenezi. Yes. Mwakhala mukupereka fertilizer kwa anthu kuma mega farms mwakhala mukupereka fertilizer kuti anthu abange. I've said we have started there. We delayed. Don't put me I know where you are going. You are trying to say if ngati mukamubanga is why are we still in this situation? It's not kutana ndinjala in dziko is not something that you do within 1 year. And we should also know the problem that we have in the country. You are a Malawian, you know vuto meti nalo. Now, listen, I hope I'll be given time to explain. Yes. Because you are cutting me. I want to explain to Malawians, because you are asking questions on behalf of Malawians. Yes. Allow me to respond. The problem of hunger that we are facing in this country is a genuine issue. No one has said there's no hunger in this country. Then we must have different ways of how we're going to fight this hunger. Subsistence farming will not develop this country. And for that reason, we have invested in mega farms. We're investing in agricom, making sure farmers are in cooperatives and are able to grow. Can I tell you that we have given over 450 billion Malai Kwacha to farmers, cooperatives in the country for the past 2 years? That's Dr. Jagwera. And that has never been given by anyone else. But the mere fact that this is happening while we are continuously receiving these disasters, then we have a foundation which is being built, but continuously we are being affected by these natural disasters. That does not stop you from being focused. You continue. And when we are saying, let's also look at smaller farmers, not mega farmers, within that, then we have got these 40,000 farmers that are now being given loans. Now, we didn't start giving them loans 2020.
We didn't start giving them loans 2021. We have started last year and mainly this year. So I'm not saying that we have dealt with hunger comprehensively. This is ongoing. And you must understand that, because if you want to say you have done this, where is the result? I think that is classroom talk. Mwina mujijewa chabe mwakala muku uchita izi mwati ku mega farms kupereka fertilizer wangongole kuma mega farms walimi for the past 2 years. Yes. Mwati kuthana ndi njala si chinthu chomwe chimangotheka pompopompo. Yes. Ndi mmene mukuchitiramu muli mboma mukuchita zinthuzi mukuziona. Yes. Zikufunika zaka zingati kuti mukhale mukuchita izi kuti njala muthane nayo mdziko lino? Well, it must also be with the mindset of Malawians, because alimi 40,000 awawa atata achuluke kufika 90,000 njala ikuti. So if tikufuna so alimi ngati awa amene akubwerera pano, and ndifuna ndi ayamika Malawi, for the first time taona alimi ochuluka ofuna ngongole za ulimi. Chifukwa maganizo mwatumu timangoganiza kuti tikalandire AIP ya matumba awiri. Alimi awawa amene adzipereka ochuluka awa ndekuti ifeso amene tikuyendetsa boma tibwererenso tionjezere ndalama za alimi amene afuna achitenga ngongole nkomalima mochuluka. Ine ndi chikhulupiriro kuti zimene zizachitika the next 3 years njala itheratu mdziko muno. Koma ndi mindset ya Malawi. Tsono tikati kutha kwa njala mundimvetsera. Tikufuna alimi amene adzilima kugulitsa nkukhala nawonso chawo chakudya. Chifukwa panopa ulimi ndi business, total business. Lero munthu amene ali ndi chakudya chimanga kupita pansika akugulitsa nkumakhani ndalama. So mwati zaka zitatu zimene zikubwera chikhulupiriro cha ine si technical person koma mene ndikuonera chikhulupiriro cha ineyo. Mwina anzatu a technical angati kundiuza kuti ayi mwina zaka 5 mwina zaka 2 ayi mwina zaka chamawa iwo nda technical. Koma chikhulupiriro cha ineyo mwandifusa ndikukhulupirira kuti maziko awawa amene tikuchitira zaka ziwiri zitatu zobwerazi titakhala kuti alimi ambiri tikuwapatsa ngongole chifukwa matumba awiri sangathane ndi njala. Ena nkumati mwakhala zaka 4 chaka chinocho nchachi 5 mwina zakanika zimenezi in 5 years. Mukukhulupirira kuti mu zaka zitatu zikubwerazi zikhoza kutheka chifukwa chani? Mwayiwala tuziya munandifusa zichi. Munanena kuti munakumana ndi mavuto awa. Ndinakufunsani kale kumayambiriro. Yes. Kuti kodi mavuto amenewa onse watakumana nawo akukhuzani bwanji? So ineyo ndikutengera pa zimene mwayankha. We have delayed but we have not lost focus. Yes. Now if you are going to say 5 years we say timabanga izizi. It means tikwanamiza Malawi. Okay? Because muchaka chimeta lowa takumana ndi mavuto awanenaje. You said it weka. Nje kwabwera Cyclone Freddy. Nde kuti zimene timayenera kupanga muchaka choyamba ndi chaka chachiwiri zinachedwa kuti tizipange chifukwa cha mavuto acha takumana nawo acha. Pano tamba kukhazikika, thank God chaka chinocho mvula inachedwa tamba kuona kubwera bwino. Ndiye tikunena kuti if we continue like this ndi zimene tachita lay pa ground izi tikukhulupirira kuti mavuto akutha. Njala tusimabisika. Ngati mukufuna kuti ndibwere pano ndikuuzeni mawandale kuti njala ikutha chaka chino ineyo ayi. Ine ndikuuzeni zoona chifukwa ine ndimakhala kumudzi. Ntchito yanga ndimayenda kumudzi. Ndimakumana ndi anthu. Njala sibisika. Ndekuti pano ndizibwera ndizikhala ngalola chaka chino tithana ndi njala mdziko la Malawi. Mukati votere ndiye kuti ndikufuna kuti inuyo mundichonge. Kuti ndikusintha kwa nyengo. Yes. Ngozi zokugwa mwazizi zima disaster nde pano pamwina kuti sitinayione ngoziyo pano sizingokhalira mwachisomo, but we should respect zima disasters zikuchitika year in year out. Inuyo muli ndi chikhulupiriro kuti pakadali pano mwina kutabweranso achina Cyclone Freddy achina Cyclone Anna you can still achieve masomphenya amene muli nawo pakadali pano? Ndisamayankhule zinthu mofuna kuyika mawu amalenga. Inuyo mudzipemphera chifukwa muchada chitika Cyclone Freddy kumwali kukokola maboma 10 12 olota khala wazelu chotani sungakwanitse. Ndiye ngozi meja ayisi kuti tizikambirana kuti anakakhalapo wina wazelu amene akathetsa olo wandale wina ali asisana akakwanitse. Ndiye mafunso kuti ndidziyankha kuti kutsogolo kubwera ngozi kuchitika ngozi. I'm not part of that. The issue is let's plan kuti tikhale chakudya chokwanira. Let's plan kuti alimi alandire ngongole. Let's plan kuti mbewu tidzakula bwino. Chifukwa empowerment ya mulimi sikungompatsa ngongole. Iweyo you are coming from as a journalist. Ndiye ambira kumwera. Nandulo amagulidwa 80 kwacha. Lero nandulo akugulidwa 1,700 kwacha.
soya amagulidwa 100 kwacha akadula lero soya ndi 2000 kwacha foja amati kutenga mulimi kuchita sweat dzuwa lonse kukakhala kumunda nkumakagulitsa foja 80 cents lero foja $3 $4 muntu kumakhala ndi belo la foja kumakhala ndi 600,000 kwacha ndeti dziyang'ana kuti kodi maziko amene opanga achakwerawa akumamuganizira ndani nde wagula mbewu pa mtengo wabwino akuwafunira alimi zabwino akufunanso kuti alimi azitenga ngongole ndiye kuthana ndi mavuto kumene koko responsibility yakuti dziko lisinthe silikhala mwa munthu mmodzi ndifanana kuti zichitanso wiru ndi amalawi ochuluka amene atenge masomphenya awo chakwera kuti achuluke adzilima mochuluka tithana nayo njala koma kuti ndikayankha kuti mwina chaka chamawa kubwera mavuto yayi ine si mulungu komanso tokhupira mulungu kuti mavuto amenewa alichotchere kumalawi kuno kunabwera cycle damati chido amatuza kuti aononga dziko anthu anapemphera chidoja anaononga miyoyo yochepa kusiyana ndi imene amatiuzira anthu